Danki di a keda ku nos i nos ta pasa mesora ku nos notisianan di Aruba. Awe ta Dia Mundial di Obesidat. Un dia kaminda enfoke ta bai riba konsientisashon pa tuma akshon pa konsientisá komunidat pa kuida nan mes. Minister di Salubridat Oduber ta duna informashon di e kampaña nashonal Sa bo number pa duna guia na personanan ku tin problema ku obesidat. Obesidat, manera Dahariana Everts a menshoná un rato pasá, ta un problema mundial ku hopi hende ta haña nan mes konfrontá ku problemanan físiko, problemanan sikológiko, e ta afektá bo salud mental, e ta afektá bo self esteem i ta p'esei awe nos ta haya importante pa nos para keto tambe i reflekshoná riba tur esnan ku tin problema ku obesidat i kon nos por yuda nan i guia nan pa mehorá nan propio salud. I p'esei tambe konhuntamente ku Ministerio di Deporte, Departamento di Salud Públiko i tambe Ibisa a pensa riba e kampaña Sa bo number, ku ta un koperashon sigur entre dos ministerio, koperashon entre dos departamento, Departamento di Salud Públiko i Ibisa, pa asina nos siudadanonan, nos hendenan sa nan number. Kiko nos ke men ku sa bo number? Loke nos ke men ku kada ku sa bo number ke men ku kada persona mester por sa si nan peso ta okey, si nan ta sobrepeso òf nan tin problema ku obesidat. E luna di mart aki nos ke pone enfoke spesial riba prevenshon den salud i muy espesialmente focus riba e problematika di obesidat manera ku nos a bisa ta ta afektá hopi persona na Aruba i tambe mundialmente i pa kesei DVG a lansa su website kaba i riba e website aki nos ta bai tin un BMI calculator. E BMI calculator ta e Body Mass Index Calculator I via e calculator aki, cada persona por subi riba e website, e ta worde poni riba social media tambe, y calcula pa nan mes a base di nan estatura y a base di nan peso, si nan peso ta ok, si nan ta sobrepeso of nan ta obese. E indicador aki ta hopi importante pasobra ora mi ta kere ta importante pa cada persona riba nan mes tuma nan pasonan pa cunsa tuma accion pa mehora nan propio salud, ta pesey nos kier Lansa e kampaña aki awe pa asina nos por konsientisá komunidat di e importansia pa kuida bo mes. Ministerio di Salud mes a lansa un plan nashonal di prevenshon konhuntamente ku tur stakeholders na Aruba, konhuntamente ku Pan American Health Organization. Parti di e plan nashonal aki sigur ta un e kampaña ku nos ta hibando Sa Bo Number, pero tambe nos a anunsiá kaba ku nos ke bin ku un Klínika pa yuda e personanan ku tin problema ku peso, muy espesialmente personanan ku ta tin problema ku obesidat. Asina ki nos a konkluí nos notisianan di Aruba i nos ta hasi un transishon mesora ku nos notisianan di Sint Maarten. Pa medio di un komunikado, Minister di Salubridat, Desaroyo Sosial i Labor, Omar Otley, a anunsiá ku entrante diesinku di mart lo suavisá e uso di tapaboka obligatorio. Den e último siman aki, Sint Maarten a registrá un porsentahe di infekshon di un porshento, ku ta hopi mas abou ku e drèmpel di World Health Organization ku ta 5%. Esaki ta pone Sint Maarten den e kategoria di risiko abou, ta p'esei a tuma e desishon di relahá e mandato di tapaboka di kódigo kòrá pa kódigo bèrdè. Establesimentunan ta keda mantené nan derecho di pidi e uso di tapaboka, pero lo no tin multanan si no usa esaki ora tin kòntròlnan di gobièrnu regular. Tambe e minister a indiká ku mirando e status aktual di e pais, E lo konsehá e Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, Turismo i Telekomunikashon ku e bida nokturno no mester sera tres or di madrugá mas. Ta avisá tur hende pa sigui ehersé koutela i isolá inmediatamente si bo ta eksperensiá símptomanan di grip òf si bo a tèst positivo pa covid. E minister a indiká ku esaki ta un paso mas den e Normalcy Strategy di Sint Maarten bibando den e fase endémiko di covid diesnuebe. Pa loke ta trata e último sifranan di covid, te ku dia tres di mart tin 47 kaso aktivo, un persona interná den hospital i 47 persona a rekuperá di covid diesnuebe. Asina aki nos a conclui cu nos noticianan di Sint Maarten y mi ta haci e pase na nos colega Marcosani Willems cu tin nos noticianan internacional. Un felis anochi, danki pa sigui ku nos. Presidente di Ukrania, Zelensky ta su yamada na e komunidat internashonal pa oumentá sanshon kontra di Rusia i pa sera e espasio aéreo di Ukrania. Segun Zelensky, esaki ta e úniko manera pa para e bombardeo ruso. Потрібне негайне посилення санкцій проти держави ядерного терориста. Потрібне негайне закриття неба над Україною, бо тільки це може гарантувати, що Росія не битиме хоча б ракетами та авіабомбами по атомним об'єктам. Apesar di e anhelo di e presidente di Ukrania, Zelensky, e Organisashon di e Tratado Nort Atlántiko òf e Organisashon di e Aliansa Militar entre Nort Amerika i West Europa lo no bai imponé un restrikshon aéreo riba Ukrania. Esaki pa motibu ku e ta riska Guera Mundial Tres. Despues di ocho dia di bombardeo i partikularmente asalto riba e planta nuklear den oranan di madrugá, Ukrania ta desesperá pa yudansa. Nan ke pa mundu yuda nan sera nan espasio aéreo pa para avionnan ruso i na mes momento invitá ehérsitonan stranhero den e guera. Den un situashon, laga nos bisa normal, e Konseho di Seguridat di Nashonnan Uní ta esun e instansia ku tin e outoridat pa imponé un restrinshon riba espasio aéreo di un pais soberano. Manera a pasa por ehèmpel na Libia. Un restrinshon aéreo òf riba espasio aéreo na Ukrania lo nifiká ku niun avion mas por bula, ku ta nifiká ku avionnan ruso lo no por bula riba Ukrania i ataká. Pero, den e kaso aki, Nashonnan Uní su Konseho di Seguridat ta kompletamente inútil, pa motibu ku Rusia ta un miembro permanente ku poder di veto, i Rusia obviamente lo veta kualkier proposishon di e índole aki inmediatamente i bah'é legalmente for di mesa. Pues, loke a keda ta e Organisashon di e Tratado di Nort Atlántiko òf e Organisashon di e Aliansa Militar entre West Europa i Nort Amerika ku ta OTAN. Sí, den práktika OTAN lo por imponé un restringshon aéreo riba Ukrania, pero e problema ta ku esaki òf e problema ku esaki ta ku pa hasié bo mester ta kla prepará pa basha abou kualkier avion ku violá e restringshon. Esaki ta pone OTAN den konflikto direkto ku Rusia. Rusia su avionnan ta den e espasio aéreo di Ukrania kaba, ku ta nifiká ku OTAN tin ku bai basha avionnan ruso abou i esaki ta un akto di guera, ku ta nifiká pa definishon ku West Europa i Nort Amerika ta inmediatamente na guera ku Rusia. Nos ta papiando aki di OTAN, ta un organisashon di 30 pais, inkluyendo Merka, Kanada, Inglatera, Fransia, Alemania, Spaña i tambe Hulanda i mas. Ku otro palabra, Guera Mundial Tres. E a bia aki no ta Merka so tin armanan nuklear. Pues aunke OTAN a aktivá su protokòl di defensa pa promé bia den historia i ta bisa di ta kla prepará pa defendé su mes i ku esei tur e 30 paisnan miembro, di kual por sierto Ukrania no ta un miembro, OTAN ta bisa ku no por intervení ku forsa militar den e guera aki i ataká Rusia. Den deklarashon awe sekretario general di OTAN, Jens Stoltenberg. On a no-fly zone, it was mentioned at the same time allies agree that we should not have NATO planes operating over Ukrainian airspace or NATO troops on Ukrainian territory. What is taking place in Ukraine now is horrific. It's painful, and we see human suffering, we see destruction at a scale we haven't seen in Europe since the Second World War. And I would like to commend the courage of the Ukrainian people standing up against the Russian invasion, standing up against Putin's forces. And that's also the reason why we are stepping up our support and also why NATO allies have implemented the most severe sanctions ever, and also why we are mobilizing support from the whole world in condemning and calling on Russia and President Putin to end this war. At the same time, we have a responsibility as NATO allies to prevent this war from escalating beyond Ukraine, because that will be even more dangerous, more devastating, and uh, will cause even more human suffering. So uh, we have made it clear that we are not going to move into Ukraine, neither on the ground or in the Ukrainian airspace. And of course, the only way to implement a no-fly zone is to send NATO planes, fighter planes, into Ukrainian air airspace and then impose that no-fly zone by shooting down Russian planes. Ami ta Marcosani Willems, pasa un felis anochi. Televidentenan, asina ki nos a yega na final di bo edishon estelar di notisia pa awe kuater di mart 2022. Pa mi tabata un plaser, mi kier a invita bo keda den sintonia di bo Dutch Caribbean TV i si bo a pèrdè kualke programashon di Dutch Caribbean TV, bo por sigui esaki semper bai via di nos YouTube channel i tambe via di DCTV Plus. Pues di mi parti tabata tur kos, un felis anochi i dushi wikènt. Flow Curaçao a presenta e noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.